Nyoe mudah-mudahan bèk na nyang beungèh gara-gara lôn woe keunan di ôk. Nyan khanuri meuleut, dakwah meuleut, bid'ah. Nyan buet hana geuyue lé Rasulullah, nyan buet hana geuyue lé Allah. Nyan ureueng peubuet meudesya, buet bid'ah, buet hana seuladan, buet hana contoh. Na jinoe. Na jinoe. Nyang peubid'ah-bid'ah khanuri meuleut na jinoe. Meunyoe na malam nyoe dong beutrép bacut deungoe beuhabéh ngon sadar syedara meutuwah. Peue buet nyang tanyoe peubuet nyoe, peue buet? Deungoe. Hai. Allah Taala sigohlom treun Quran. Deungoe, deungoe. Sigohlom treun Quran. Ha? Ka leubeh awai geucontohkan keudroe lé Allah peurayeuk Muhammad. Peurayeuk Muhammad. Nyoe gohlom treun Quran, gohlom. Nyang peurtama, Allah Taala neupeurayeuk Nabi Muhammad. Hai. Nabi Adam ngon Siti Hawa na neumeukawen? Na. Watèe neumeunikah Nabi Adam ngon Siti Hawa, na bayeue jeulamèe? Na. Nyan beutôi, beutôi, beutôi. Tapi jeulamèe watèe meunikah Nabi Adam ngon Siti Hawa, kon meuh, kon intan, kon berlian, kon pirak, kon mutiara. Masya Allah. Peue cit? Seulaweuet keu Nabi Muhammad. Coba kalon lam riwayat nyang sahih. Masya Allah. Nabi Adam sampai tahu gantoe siapa itu Muhammad. Tapi hana tanyong bak Allah, hana tanyong. Hana keujeuet tanyong. Watèe Nabi Adam meugrak-meugrak, watèe Nabi Adam meugrak-meugrak tuboh, galak keu Siti Hawa. Ka meugrak tuboh Nabi Adam keuneuk peukeue ateueh Siti Hawa. Geututôp lé Allah. Adam, ho, ho, bèk ilèe. Bèk ilèe, kheun Allah, bèk ilèe, bayeue jeulamèe ilèe. Nabi Adam geutanyong, "Peue jeulamèe, ya Allah?" "Adam, selawat kepada Muhammad, selawat. Meuseulaweuet keu Muhammad. Keunaséh lôn, keucintaan lôn." Masya Allah. Berselawatlah Nabi Adam kepada Nabi Muhammad sekian ribu jaga, baru Nabi Adam jeuet peutoe bak Siti Hawa. La ilaha illallah. Na hayeue Nabi tanyoe. Hai, hai, watèe Nabi Adam geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad na lahé ka? Na lahé ka? Gohlom, mupatan lom. Sampai Nabi Adam teubeunga-beunga, teutahe-tahe, teuhireuen-hireuen. Siapa tu Muhammad? Hai, pikir Nabi Adam tapi hana jeuet tanyong. Oh lheueh nyan lom, nyan hai, hai. Nabi Adam lheueh geupajoh boh khuldi deungon Siti Hawa dalam syeuruga. Neutiek lé Allah Taala keunoe u donya, neuuse, neupinah dari dalam syeuruga. Neutiek keunoe u donya. Meureutôh thon, deungoe. Meureutôh thon Nabi Adam wah-wah lam donya meupisah ngon Siti Hawa. Gara-gara desya pajoh boh khuldi. Tiep detik, setiap waktu Nabi Adam, setiap langkah bergerak, setiap nafas yang keluar, sabe geulakée amphon bak Allah. Ya Allah, neupeuamphon lôn. Ya Allah, raya that desya ka lôn peubuet, sampai-sampai dari dalam syeuruga neutiek keunoe u donya. Neupeuamphon lôn, ya Allah. Tiep watée Nabi Adam neulakée amphon, hana pernah pemberitahuan dari Allah, ka kupeuamphon desya kah Adam. Tidak.